Alun banyak nah, alun deh. Panitia nan bapo tu dak nyo bawa kamari, kawan lah. Dak, dak talok deh, kawan. Tu, asal lihat, eh. Ha. Ha, oi lah. Ha. Tu salah apo? Kita sering bawa kamari apo tu? Dia habis tu, sabin kawan. Woi, saliak sembarang dah kan. Wih, dah malonceng-malonceng kan. Liek tu, ka, ka, ka. Caliak sabarang tu, ka. Sabarang tu lah. Mano? Wih, caliak tu, ka, ka. Sabarang tu lah. Mano? Tu lah. Eh, tangguak tu lah. Serta ikan larangan Jorong Lubuak Muaro. Caliak ikan eh, Diak. Woi. Alhamdulillah ya.